to this year Family Sunday. I promise una say e go dey great well well. And our focus this morning or this year is to celebrate mothers as backbone. Wetin be backbone? Backbone na that line of bone wey dey person back from up to down, wey dey our back, our body for back, for center. Wey dey give us support, e dey give us strength. Na im be backbone. Then who be backbone? Backbone na that person wey e be say e stand gidigba for another person. E dey ever ready to help another person wey come meet am for help. E make himself available all the time. Say anybody wey dey problem or wey dey in need go just come and e go welcome am, e go give am im own support. Na im be person wey we dey call backbone. Praise the Lord. Today, we get many many ogbonge people wey we don invite. Time go reach, we go dey call them one after the other, una go dey see them. They don prepare for us o. They go come tell us how they too, wetin they experience, how they take achieve wetin they achieve today. And some wey go come, they go tell us how their mama, how e take be backbone for their family. Na all these things na we wan hear this morning. And I want, as we dey invite them, una go dey join me dey clap for them, dey welcome them. Na the first group of people wey we wan invite this morning, dem be husband and wife. We go want make dem come to the front. Na im be Mr. and Mrs. Isaac and Janet Adoro. Make dem come tell us how their own mama take be backbone. Abeg, una put una hands together as Mr. and Mrs. Janet Adoro come to the podium. Your hands never reach here, make we no tire. We just dey start. Hallelujah. I welcome una o, Mr. and Mrs. Adoro. Thank you, moderator. I wan start with Mr. Adoro. Abeg, I want make you share with us how your mama take be backbone for una family. Thank you, moderator, for this great privilege. I sincerely want to appreciate my mother, Mama Ruth Adoro, for being a very strong and courageous woman. I lost my father when I was just 3 years old, so I did not have the privilege of growing up with my father. Despite the fact that I was her only child, my mother refused to remarry. She did not remarry. She do a role of a father and a mother at the same time. My mother really try. She do all sorts of business, like selling of pure water after her work. My mother will go and fry groundnut in order to pay my school fees. Sometimes my mother will go and do all these funny funny work that I do not even like, that if I even see her, I will not like to look at her. My mother will still do it to make sure say I survive. My mama really try well well. She try for me well well. Your mama try well well. But I wan still ask you, how your mama take come do all these things, e come still take care of you, even as a widow, husband no dey? I don talk am finish, moderator. I say my mama dey do all kind of businesses to raise me up. E dey tie block, e dey sell pure water, e go fry groundnut. Sometimes, to even pay our house rent sef, e no dey dey easy for am at all. Na so she go dey run up and down. From my kindergarten to the university level, my mama really try. Gboza gboza for am wherever she dey now. Gboza. This story touch me well well. I pray say God go grant am, grant your mama wherever he is, long life, so that that e go live. Amen. Jesus name. Amen. I wan talk to Mrs. Adoro Janet. Abeg, make you share with us how your mama take be backbone for your own family. Thank you, moderator. My mama na my teacher. My mama na my instructor. My mama na my mentor. Na she I dey look upon. My mama born us, we dey five when she born. And my papa dey for Nigeria Army. All of us know how the work dey be now. You no dey always dey around. So na my mama na im dey train us, na im dey teach us how e suppose to be, and she dey do am with open heart, with joy and happiness. My mama na im also dey teach me say make I dey memorize my Bible verses, say because na that one na im be my spiritual axe. Say because this life wey we dey live so, without God we no fit succeed. So my mama e really try for where all of us dey. I still want make you still talk put how she take cope with all those stress. Dey take care of five children, only her. Her husband dey work. Moderator, you know say as my papa travel dey im leg, waka dey im leg, every day pay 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 dey road. My mama, no doubt o, the work e no dey easy for am. She dey wake up early momo dey take care of us. Even two things wey my papa suppose do and the one wey she suppose do, and her watch word na, "I can do all things through Christ that strengthens me." That one you go see am for Philippians chapter 4 verse 13. When we dey small, my mama na im dey do house work, e dey prepare us go school. Even when we reach school, dem give us homework, na she go come teach us, tell us, help us do all those homework wey dem give us for school. Many a times, she go dey take care of us financially. No go even mind say my papa e no keep money before e travel. She go use her own money take dey treat us, dey train us. As all of us dey now, I tell you say na five na im dem born us, five of us now, we don stand gidigba. We no dey shake because why? My mama really train us. All of us, we dey do well for our various home. My mama na my counselor. Na she dey help me for prayer. I dey really grateful for where that woman dey. She do work wey be say even man no go fit do am. Truly, my mama na my backbone. And her watch word really help am all through our stay. Thank you. Make una, as you dey talk so, make una dey clap for them. Thank you, Mrs. Adoro. You know say I don tell una earlier say we get many many ogbonge people wey go come talk to us this morning. Dem go come share their life experience to us. Now, Now, I wan invite another set of people wey e be say dem go still tell us more. This one na dem go tell us by themselves. These people na dem be ogbonge Christian mothers. Dem dey inside our midst. Na we invite dem come. Dem go come tell us how dem take stand as backbone for their family. This one na Mama Ruth Adoro and Mama Rhoda Olaseinde. Abeg, make una join me, make una clap your hands as this ogbonge Christian mother come. Mama Dede! Mama Dede! Oh, yo, yo! Oh, yo, yo! Welcome, ma. Mama, you are welcome. Oh, yo, yo! ma. I know say two of una go dey surprised well well as una come see una mama for our midst. Na we go invite dem make dem come, and I dey happy well well. I come dey thank this two ogbonge mama, how they come honour our invitation. We wey be women, we invite dem, and dem no even look down on us, dem no reject us, dem come honour our invitation. I say God go bless una in Jesus name. Now I wan start with our mama Adoro. You don hear wetin your son testify, e don talk about you. I want make you talk put how you take achieve this great success as a widow. Ah, moderator, thank you for this special invitation. I'm happy to see my children. I hear wetin my pikin talk o. Isaac, to be widow no be nice thing o, e no be easy thing at all at all. Na God. If God stand by you, you must stand. Na im be my situation. Im papa die when he be 3 years old. And that time, me, I be 30 years. So, I still dey young. My mate sef, some of them never marry. And me, I don be widow. But as I come look round, this pikin na im be the only one wey I get. And I come see for Bible say e get one woman too, wey e no stay long for im husband house. But that woman, e come say e no go remarry, e wan serve God. And the Bible come tell us as e take serve God. Day and night, e dey the temple. And na that woman come be the first to see Jesus when dem born am. Ah, now I say, okay o, person don start am, make I go follow this road. So now I come decide say me, I no go marry again. Make I take care of this pikin wey God give me. I dey work o, but after some time, the money no come dey reach. You know, as e come dey big now, dey need many many things, school fees dey increase. So I come dey do other things. As e talk, I dey do sell pure water, I dey fry groundnut when I come from work. Ah, by the time I do small, do housework, take care of am, make sure I do im assignment. I don go backyard, dey fry my groundnut. Sometimes e go dey help me dey tie am, go supply am. And all those work wey say I dey do wey e no like, I dey do house help work o. All this one, I no do anything wey bad o. I dey do house help. Anybody wey get work, say e wan clean im house, I dey there. And my pikin no dey like am because sometimes dem go just dey shout for me. Dem go just dey shout for me like say I be small pikin. But me, I know wetin I dey find. Since na good work and I go get money, take solve my problem, I dey do am. So na so we come marry, and I dey pray too o. Ah, I no dey sleep throughout o. I dey wake up. This God wey dey give me strength so, I dey pray, I dey read Bible, I dey talk with God. I dey 24 hours. I dey there, either I dey work or I dey teach my pikin, I dey read Bible, I dey pray. Small sleep, now I dey sleep. I still young that time, na so I fit do many things. I come pray make God help this pikin, make God preserve am, make e no go early as im papa go, and make God give am good wife. And God come do am. This woman, this woman no be daughter-in-law, na pikin. God come give me another pikin, come make me happy. Na him knows when I dey smile, na him know when I no dey smile. My pikin dey face work, but once, even if I call am, he go say, "Mama, your voice no dey sharp." I say, "I tire." "Mama, take am easy o. Mama, take am easy." God bless you. God bless you, my pikin. Hey, I thank God o for his grace upon your life. I say may his name be praised in Jesus' name. Amen. Now we wan call on our mama Rhoda Olaseyinde, make e tell us how God take help am. E come become successful babu for im children and for her husband. Praise the Lord o. Hallelujah. Moderator, I say thank you. Una do well as una take invite us. I come dey talk am say this morning the flight from Abuja e no easy o. This country, eh, no be go come. But because say na God work, ah, we no need to put nyash for back. We come show. Na im make you see us this morning. Before I start, I go wan make I tell us say we dey enjoy for here o. See as we sit down for church, we dey happy. Many people no fit sit down like this. So I wan bring this good message. E dey painful, but dem wan make una stand in the gap. Nigerian Association, CAN, from Abuja don talk say make una stand pray for Yobe State. Say Christians for there, dem dey kill dem every day. As we dey speak now, dem no fit enter church. So before una finish this program, Mother's Day, abeg make una stand pray for Yobe State so that dem go get peace as una take get so, so that dem go fit celebrate Mother's Day in Jesus' name. Moderator, I say thank you. Na me be Mama Rhoda. I come dey tell una say na God. Who talk say no be God? E dey waste time. Anything wey you say you dey do now, you dey do and you strong, na lie you dey talk o. Backbone no be English wey dem dey speak am make e be say man talk am make dem hear. Say you be backbone, na God. I come dey talk am say Bible tell me for Philippians say na by his grace, by his strength, I go fit do everything. As I come dey tell you so, I be mama wey get five children. Five children and husband no dey dey around. As I dey speak so, husband fit comot, e go go work 1 month, 2 months, 3 months, we no go see am. Na me go be mama, na me go be papa, na me go be sister, na me go be brother, na me go wake for night, na me go wake for day. Nobody dey help. I come dey remember those days when e dey dey around, wey e be say night fit just come, I don sleep. Na him know say dem dey lock gate, na him go lock door, na him go lock kitchen, na him go lock window. This time around, I come dey learn now. E no easy. As I come dey do am, I come dey remember am every day. I come dey pray say, God, make I no fall myself hand, and make I no fall God hand or fall this man hand, because say I no come fit continue because e no dey. God come hear my prayer, he come answer am. I come dey do am small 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 small, dey pray, dey tell God say help me. On one fateful night, out of this my children, na four boys, only one girl. The only girl wey dey among them come begin sick. Hey, how I wan do am? I never one day carry pikin go hospital alone o. Na wetin, hey, daddy, pikin don dey sick o, let's go to hospital. Na just follow follow I dey do. Today I wan be mama. I come put my knee for ground, I pray this God, God abeg, help me make this girl, make this pikin see the next morning, so that at least I no go waka for night. Woman alone dey waka for night, e no be easy thing. God come hear my prayer. Our God dey hear prayer. He come keep this pikin. Day come break. As day break, we come run go hospital. You dey run go hospital one pikin, what of the remaining four? Who you keep am for? Na still the same God. I just hand them over to neighbor. These days, dem dey still give pikin with neighbor? No. But I still look God, carry the pikin give neighbor. I dey come, make I go save this one. I come carry that one go hospital. We reach hospital, no be say give am treatment make e dey go. Dem say we go die admission. How? Jehovah God take over. He come do am. We come die admission. God come take care of the pikin. He come heal am. As God do am for me, I tell am say, this God, I no go leave you. I come hold am, hold am strong. I come carry my children give am. The one wey be GA, I carry am give am. The one wey be Sunbeam, I say oya. The one wey be Aruwe, oya. The one wey be Lydia, this God, we no go leave am. As I tell you, we come dey inside this God gidigba. God come do am for us. As I sit down here so, these five children wey I dey tell you, all of them don settle for their own home and dem dey do very well. To God be the glory. Amen. Hallelujah. What a great mother. Thank God for the labor of love wey you don do. I pray say you go surely live to receive your reward in Jesus' name. Amen. As I come tell una as we dey start so, The surprise never finish o. I still get another young ogbonge people wey I wan still invite. They go still come here, they go tell us how their mama take be backbone for their own house. These ones wey I wan invite na Mr. and Mrs. Adoro's children. Dem dey here. Dem go come up, dem go tell us how their mama wey sit down for here take be backbone. Children, where are you? You are all welcome. Sit down for your grandmama leg. Sit down for your grandmama leg. Sit down for your grandmama leg. Children, you are all welcome. Felix, over to you. My mother is truly a backbone. She helps me with my school work and also in my Sunday memory work. I will be representing my association and the conference memory verse drill. I say thank you, Mommy, for all you do. Mommy, I love you. When I was preparing for my WASSCE examination, I was finding physics and chemistry very difficult. My mom encouraged me to put more effort in these two subjects, and she told me to pray every time before I start reading. At times, I hear her praying to God with Daddy and telling God to put me in my areas of need. By the grace of God, I passed in all the papers, including these two subjects. Thank you, Mommy. You are the best. God bless you. Mommy is everything to me. She lives a sacrificial life, considering everyone's best in anything. She's always after the success of everyone she meets. Through her prayers and counsel, I am careful not to engage in a bad relationship. Mommy is really the backbone of my family. Mr. Adoro, wetin you get wey you tell us about your wife? Hey, church. This wife wey I marry na wonderful woman. Everything wey these children dey talk, na true dem dey talk. True true, my wife. Oh, thank God say I meet somebody like you. So the thing wey the children talk na true. Everything. She has been a blessing indeed in my life and my family. Since I meet this woman, na so good good things dey enter my life. Anything wey I put hand, na blessing. Even where things dey difficult, everybody dey cry. When me I enter, my wife and me pray, hey, fire dey land. You go know say yes, true true, I marry better person. She dey in support, she dey support even when I weak. You go see when I don tire like this, she go see, she be the person wey dey help me, dey give me strength in my own weakness. This woman, abeg, na the tom tom wey I get for my pocket when I wan lick, and the butter wey I put on my bread when I wan eat, the sugar in my tea. Oh, wetin I wan take adore am sef, I no know. Abeg, una help me appreciate this sweetheart, my lolo, my one and only. Oh, mwah. We give God all the glory for all this ogbonge testimony. I wan thank our guests well well as they don share their experience to us about how mothers be backbone. I know say all of us don learn. We don learn the pains and we don learn the gain wey dey to be a backbone. I pray say God go surely keep us alive, make we live long so that we go receive the gain of our painful labour in Jesus' name. So as mothers, we will not fail God, we no go fail God in everything. we no go fail God. And every one of us, all of us go rely on God. So that God go strengthen us, He go encourage us, and He go empower us, so that we all go fulfill our divine responsibility. Thank you all for coming. We shall meet again next year by God's grace. God bless you all in Jesus' name.